بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. O hamdi i zahvala pripadini jedinstveno amare jekhe Jaračijaske Allaheske dželle šanuhu, ole falinaja, olestar pomoć, olestar uprostodaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so tano jekh hem jedinstveno ma'budi, kaske so oleskere robija trebela sekoja vrsta taro ibadeti te usmerinen. Hamdi keraja leske subhanehu ve teala, okova kas so na astarela le nitu drenka, nitu suno, okova kova so postojnela od sekogaš hem za sekogaš, okova kas so nane le nitu početok, nitu pa kraj. Hamdi keraja leske subhanehu ve teala bašo neizmerna blagodatija kova so mukhlja amenge ko amaro životo, kolende amen živinaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala bašo akala plemenita rakja, plemenite divesa, kova so ov subhane, taro piro rahmeti kergja te dodžakera le, hem dengja amen amen možnost te očistina amen ko anav leske tebareke ve teala. Neka leskoro salavati hem selami upro ko amaro najšukar primeri, upro ko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upro ko leskoro čistimi familija, upro ko leskere primerna amala, hem upro ko sa o muslimanja, Allahumme amin. Vakergjem deka o sahabija, sar so družinaja amen lencar, sine žrtva akale dineske, piko akale islameske. Vakergjem deka ola pomožingje o islami, nekoj but pomožingje o islami pe bogjaja, nekoj but pomožingje o islami pe čhibjaja, nekoj but pomožingje o islami pe deloja, nekoj pe silaja, nekoj pe barvalipaja. Sa adava sine lenge uspešno samo sebepi jekh, sebepi o ihlasi ko lengoro kalbi. Sekova delo kova so kerena le sine, odova delo sine lenge ukrasimo ihlaseja, iskrenosteja. Na rodena sine nikaskoro zadovoljstvo ko odova, osven o zadovoljstvo ko Gospodareskoro subhanehu ve teala. Pa agjaar i avdive ka družina amen jekhe ashabeja kova soj isto nepoznato amenge sahabi, kova so vikinela pe Hakim ibn Hazm el-Huvejlid radijallahu anhu. Hakim ibn Hazm el-Huvejlid radijallahu anhu, šaj te ovel tumenge poznato taro akava el-Huvejlid, adaleske soske i Hatidža radijallahu anha sine oleskere dadeskiri phen. I Hatidža radijallahu anha, i prvo romni e poslanikoskiri alejhi salatu ve selam, amari daj, sine oleske tetka. Em ov sine insani kova so čačipaske sine uglednako ki Meka. Insani kova so sine le dosta barvalipe, poznato taro dosta barvalipe. Poznato taro odova deka o kher kote so khedena pe sine o Kurejšije te anen zaključokija, strategije protiv o muslimanja, pa hem dogovora sar te mudaren e muslimanen, neli, vikinela pe sine Darul Nedva, setinena tumen ki sira, kergjem lafi bašo akava Darul Nedva, kote so khedena pe sine o mušrikija te anen, te vakera, strategije protiv o muslimanja. Bašo odova kher, kote so khedena pe sine ola, ili odova Darul Nedva, sine o kher taro Hakim ibn Hazm, radijallahu anhu. Ov dozvolingja lenge ola te kheden pe odote, voedno ov da lenca, te kheden pe sarine protiv o poslaniko alejhi salatu ve selam. Insani kova so poznato tano ko muslimanja, sar manuš kova so kasno primingja islam, dosta kasno primingja islam, ali sikavgja po ihlasi, sikavgja po ihlasi, dik tera mali čhaj tana Allah. Sikavgja po ihlasi ko anav e Allaheske tebareke ve teala, so značinela te ove iskreno e Allahea subhanehu ve teala. Pa agjaar i jasno tano deka ov, sar so vakergjem, sine manuš kova so sine taro poslaniko alejhi salatu ve selam 5 berš pobaro. 5 berš sine pobaro taro poslaniko alejhi salatu ve selam. Ali o podatok tano interesno so ov sine jekh taro najšukar amala e poslanikoskere alejhi salatu ve selam. Znači, družingja pe e poslanikoja sallallahu alejhi ve sellem, taro, te vakerav, terne berša, ov sine o amal e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Ko but slučajevija sikavgja o poslaniko alejhi salatu ve selam plo amalipe leske. Plo amalipe leske, sar amen so sekas isi amen amala. Vakeraja amala manušenge kova so nane muslimanja. A tane amare amala. Sekas amen isi amen amala, kola so počitujnaja len hem počitujnena amen. Sar so tano taro suneti e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Agjaar, o Hakim ibn Hazm, radijallahu anhu, sine poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem amal. But paše amal. Iako sine 5 berš pobaro taro poslaniko alejhi salatu ve selam. Pendžarela sine šukar e poslaniko alejhi selam, a hem o poslaniko da sallallahu alejhi ve sellem pendžarela le sine but šukar e Hakime, kozom tano ov pametno, kozom tano inteligentno, kozom tano mudro, kozom tano svesno, kozom tano procenlivo Hakim, radijallahu anhu. Ali prenesinela ov korkori pli situacija od koga primingja islam. Hem vakerela peske, akava man sine man kher kova koleste so sekoj koj so avela sine ko odova kher ugodno osetinela pe odoleske soske tano baro, odoleske soske tano šužo. A odova sine akala o Darul Nedva, o than kote so kedena pe sine o Kurejšije, te anen strategija protiv o poslaniko alejhi salatu ve selam. Jekh olendar sijum sine me da. Pa vakerela, anena pe sine razna strategije protiv o poslaniko alejhi selam, protiv o muslimanja. Pa vakerela, normalno deka me da složinava ma sine adale strategijenca. Pa vakerela, gelo but baro vakti, jekh so avela mange najkrivo tano, soske me dozvolingjum but asavko vakti te nakhel, but dugačko vakti te nakhel, a me te na priminav islami. Me te na lav e Allahe sar mo gospodari, a e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem sar mo poslaniko, a džanava kozom ov sine iskreno amal. Ova tano but bitno. Okole kas so mangea te kere le daveti, a tano to amal, to školsko amal, ulica barile, na džanava, pendžarena tumen taro fudbali, na džanava. But i bitno sar ov tut ka pendžarel tutar. Dali tu ka pendžarel tut sar manuš kova so nane stabilno? Pa adava khelela ki uloga tačno da koga ovea muslimani, tu promeningjan to životo, ulean stabilno, ulean šukar, na sian sar angle, ama lende ko to društvo kova so družinea tut sine, lenca ačhola isto, muk le adale cirkuzi. Soske ov džanela tut sar cirkuzanti. Ama but i bitno, koga džanela tut deka čačipaske tu sian stabilno ličnost, karakterno ličnost, hem adava khelela ki uloga koga tu ka povikujne le da nekogaš ko islam, ov džanela deka tu na hovavea tut, nane tut trikija. Tu na sian navivač insani, tu na sian avdive vakerea agjaar, tajsa vakerea agjaar. A adava i tano but bitno taro asavke sifatija manuš te pendžarel. Pogotovo koga akana amen primingjem islami, hem isi amen, te vakerav, amala but, van taro phralipe kerava lafi. Amala but, but i bitno lenca te sikava amaro ahlak. So značinela muslimani. Koga ka beša da te povikujna len ko islami, trebela najšukare, najplemenita lafencar te objasnina len i vrednost e Allaheskiri tebareke ve teala. Te šaj te haljoven. Ako na mangena te haljoven o manuša, ili našti haljoven o manuša, našti tu ahi nervoza te sikave sprema leste, te narekujne le, pošto tumen sien sine nekogaš, na te vakerav, ko džahilijetluko amala, hem celo vreme dersi kergjan leske bašo Allah, hem ov keda vakergja ke čhava, me tut ništo na haljova, hem tu keda vakergja, pak ti men odori. Glupa. Ništo tano da so objasningjan leske celo vreme tu. Tano adava hajri nane. Sa dži kote adava na smeninea le te dikhel deka tute isi javer ličnost više od koga primingja islam, džabe tano te kere le davet. Kozom puti slučingja pes o najpaše amala, me uputingja man o Allah, nesave me amalen uputingja le o Allah. 10 puti bešlem te kera lafi, man na ferminela man, mora te džav ko Erbahani, Erbahan bani te kere tu le lafi. Sar mancar nane ozbiljno, soske mislinea nane ozbiljno? Soske tu na sian ozbiljno. Soske ov tu džanela tu sar cirkuzi. Odoleske. Na samo ko amala, akana amen keraja ko amala, keraja lafi ko daja, keraja lafi ko dada, keraja lafi ko phrala te dajakoro čhavo, keraja lafi ko te unukija, te phraleskere čhave, keraja lafi ki ti romni ponekogaš. Ki ti romni. But i bitno dali džanela tu stabilno ili nestabilno manuš. Adava tano but bitno ko islam. So tu sikave islamea. Pa agjaar vakergja o Hakim, radijallahu anhu, bašo poslaniko alejhi selam, krivo avela mange soske na primingjum islam te lav le sar mo pejgamberi, a džanava kozom sine iskreno o poslaniko alejhi selam. Džanena tumen, lengere po barvalipe, ov te komandinel lengere barvalipaja. O poslaniko alejhi selam. A na verujnena ki leste. Ama sar ka vakerel, ov emin tano, doverlivo tano. Vakergja lenge, akana te vakerav deka kate pala ko akava brdo. A ola vojska te napadinel tumen, ka verujnen mare sahabi Muhammed, ne te verujnen. Pa tu sian amenge doverlivo, mano. Amen tut verujnaja, tut sa. A te vakera tumenge deka bičhaldo sum taro Allah te povikuna tumen. Akaleskere kedingjan amen. Iran na leske popikon. Dža. Koj dži ko Allah. Koj kerela pe lafi bašo Allah. Ama o poslaniko alejhi salatu ve selam saboreja, potpuno ahlakoja. Sikavgja lenge so značinela islam, skoro saboreja. Ni hari ni but, šunen akava podatok. O Hakim ibn Hazm, radijallahu anhu, primingja islam posle oslobodibi Meka. Adava tano, vakerena učenjakija, deka 20 berš taro poslanstvo poslaniko sallallahu alejhi ve sellem nakhle. 20 berš nakhle. Znači, poslaniko alejhi selam koga oslobodingja i Meka, tek togaš ov primingja islam. A nikogaš, bešela pe, deka direktno na sine le zamerka e poslaniko alejhi salatu ve selam. Nikogaš. Direktno, agjaar te bešel te zamerinel pe poslaniko alejhi selam. Nikogaš. Me vakerela o pheske korkori, jekh dive vakerela leskoro čhavo. Alejkum selam. Jekh dive vakerela leskoro čhavo, vakerela jekh puti otkoga mo dad primingja islam, samo so primingja mo dad islam. Vakerela me kova khere le dikhava le ko jekh kjuši but rovela. Pa man čudingja ma me, inače vakerela na džanava le sar asavko manuš. Vallahi, o poglavajra togaš ola na sine manuša kola so kolaj rovena. Iako adava nane, te vakerav, sifati muršipaskoro te na rove. Na, nego ola na dozvolinena sine peske, taro, te vakerav, lengoro nesavo ego, ov poglavari pe onesko te rovel. Vallahi. Ov so vakerela, odova tano kraj. Alo, e vakerela, dikhlum e dade sar ko jekh kjuši but počmingja te rovela, mange adava sine čudno. Inače mo dad nane asavko, vakerela. Pa dobližingjum ma leske, hem vakerela, počmingja. Vakerela, mo dad, so keringja tu doborom but te rove, so doborom rove? Vakerela, vakergja mange. Sar be mo čhavo, vakerela, ma te rovav. Sar ma te rovav? Džanea li tu kozom maro ashabija nakhagje ma? Džanea li kozom šukar delja len isi len kerdo, a me hem les primingjum islam? Tu džanea li kozom bitke nakhle, me na učestvujngjum e muslimanenca ko bitke? Tu džanea li, vakerela, koga sine najpharo e poslanikoske alejhi salatu ve selam, to dad protiv leste sine, na sine le. Vakerela, sar ma te rovav? Vakerela, o Allah spasingja man tari bitka taro Bedr, taro bitka ko Uhud. Spasingja man, na kergja man te mudaren man, hem te merav sar kjafiri. Hem vakerela, me pala ki bitka na Uhud, mo čhavo, vakergjum korkori mange. Me više te iklova protiv o muslimanja te marav, me na iklova te marav. A vakerela, nakhlja tikno vakti, palem iklum protiv lende. Samo sebepi soske si, vakerela, iklovava sine ki Meka, dikhava sine poglavaren taro Kurejšije, hem ola ubedinena ma sine deka me trebela te ovav Kurejšija zoralo protiv lende. Pa vakerela, ponekogaš mangava sine te pokajnav man taro adava. Ama dikhava len ola so kerena, me da kerava sar len. Vakerela, hala amen amare prethodnikija, hala amen amaro širk hem amaro kufr. Odoleske, vakerela, rovava. Odoleske, vakerela, mo čhavo, rovava. Jekh podatok bašo leske, ma te bistraš. Leskiri daj sine dovogjendo upral leste. Hem iklili pe amalinkenca te džan te posetinen i Kjaba. Ko adava vakti nešto slavinela pe sine, pa dozvolinena sine te khuvel pes andre ki Kjaba te dikhe so isi, so nane andre ki Kjaba. Koga ov pe amalinkenca andre ki Kjaba, astargja o bolke, but ogromna jaka bolke ki Kjaba andre. Hem e Hakime bijangja le andre ki Kjaba. Ov tano edinstveno sahabi kova so tano bijamo andre ki Kjaba. O Hakim ibn Hazm, radijallahu anhu. Bijamo tano andre ki Kjaba. Hem angje leske, te vakerav, sar jekh prostilka, čhivge le ote. Hem o Kurejšije da vakerena sine, akale manušestar nešto ko, nekogaš ko nešto. Našti sine manuš te iklol tari Kjaba andre da te lokhil. Ava podatok te džanen baši leske. Ov sine insani kova so pomožingja but o islami pe parenca, pe barvalipaja. Samo sebepi jekh buti. Odoleske soske ov korkori peske vakergja, But bukja sine mandar uskratime, me uskratingjum len mandar but bukja. But adžikergjum te priminav akava so tano najšukar te primibaske. Adava tano islam. Hem ov stalno sine le sikiracija bašo dova sar ov ka postigninel te kerel dovoljno ibadetija, te resel nesave deredža. Amen džanaja, le o sahabija na prevarinena pe sine koj pošukar delja ka kerel. Hem ov ka osetinela pe sine ko pulane sahabija. Ka dikhela sine Ebu Bekre, Omere, hem panda sahabe, lengja vlast nikljova, adava lencar generacija tano. Ol učestvungje, hem tu da primer ponekogaš, sigurno šaj te desinel pe, te vakera po neve muslimanenge, ka bešel pe nesavi halka te kerel pe nešto lafi so desingja pe pred 10 berš, hem ola vakerena i, primer, interesinela len odova, bitno tano lenge so desingja pe, koga bi oven ola da sine ko adala purane te vakera vremija, pa te dikhen, pa so kergja pes lafi, pa sar desingja pes odredime bukja. Sekoj adava mangela te doživinel le, mangela te doživinel sekoj nešto so mangela le. Mangava nešto, pa angleder mangava sine adava te ovel man. Sar angleder man na sine man adava, soske akana dikhava o Dauda te dale šužipaskoro te vakera. Agjaar ov, leskiri, te vakera, muka sine celo vreme sar te postigninel nešto okolo ibadetija. Te kerel ibadeti Allahese tebareke ve teala. Te agjaar prenesinela pes deka jekh dive ikljilo hem vikingja: O tumen kola so sien, akava tano but baro delo, but bari buti. Akava, o tumen kola so sien Kurejšije, kheden tumen, akava kedingje pe sarine, više primingje islamo, kedingje pe sarine, hem vakergja, vakerela, koj ka kinel akava mo kher. Adava kher lende sine, leste sine but bitno kher. O Darul Nedve. O Kurejšije sine bitno kher, kote so anela pe sine odluke, ahi. Ola poštujnena pe sine. Vakerela, koj ka kinel akava miro kher? Ikljilo jekh, vakergja, ono, akava me ka kinav. Vakerela, kozom pare mangea leske hakim? Vakerela, 100.000 dirhemija ka dava leske. Šužo kher, ba, kher, šužo kher. Vakerela, 100.000 dirhemija ka dava leske. Vakerela, 100.000 dirhemija te dende. Sa kinava akava, jekh lendar vakerela. Vakerela, kinava akava kher samo soske amen akate but kergjem strategije. Nane muslimano. Počitujnela o kher. Vakerela, adaleske kinava. Dengja le 100.000 dirhemija. Džana leske potrebno, vakerela leske. Vakerela, hakim, u redu, vakerela, tu primingjan islam. Ama soske, vakerela, bi kinena akava, tano baro bogatstvo, amen akate kedaja sine, amen akate keraja sine lafi, sa tano kerena lafi, akana islamsko država tani više. Vakerela, akate amen kedaja sine, vakerela, teško tumen. Tumen, vakerela, panda mislinena deka me sijum o isto manuš so sijum sine angle. Sar ola avela te keren peske leja lafi, demek, nane ništo odova so o kher, o primingja islam, ama o kher tano lenge bitno ko Kurejšije, demek ko Kurejšija tano. Plemeniko, panda pe pleme ka sledinen le, ka keren le. Manuš ka haljovela islam, manuš ka so na džanela islam, ahi, nane isto. Hem ov vakerela, teško tumenge, tumen mislinena deka me sijum o isto manuš sar angle so sijum sine. Verujnen ma, vakerela, celo pleme mlo tari jekh strana ko batil te ovel, samo me akaja strana ka ovav ko hak. Samo me akaja strana ka ovav ko hak. Vakerela, me akava namerno bikingjum le. Soske? Soske koga hem te khuvav ko akava kher, man setinela man ko odova sar me sijum sine neprijateli e poslaniko alejhi salatu vesselam. Akava kher sikavela man, vakerela, sikavela mange o bilačhipe tari mi strana, mi bilačhi strana. Pa vakerela, adaleske mangum te cidav le mandar. A vakerela, oven sarine svedokija deka akala 100.000 dirhemija. But pare, ahi. Vakerela, akala 100.000 dirhemija me dava len sa e vojskake te opremenel pe taro muslimanja. Hem lelja, dengja len ahi sa. So 100.000 dirhemija. Hem pučle le nekoj taro sahabija, poterne sahabija. Pučle le, vakergje leske, vakerela, hakim, so tano jekh puti, vakerela, setingjan tut te bikne akava, te vakerav, ajde, ama, ko amaro lafi te vakerav, ti vila, znači, so setingjan tut te bikne akava hem taro jekh puti te dea sadaka. Hajde, u redu, haljovaja tu, setinkerla tu ko adava kozom boringjan tu protiv o poslaniko alejhi selam. Ama sa o pare te dea sadaka taro jekh puti, znači. 100.000 dirhemija. Hem ov vakergja. Vakerela, me akale kherea, vakerela, postigningjum upra mande, lelum upra mande Allaheskiri holi. Akale kherea. E isto akale kherea mangav upra mande te cidav akana Allaheskoro rahmeti. Od koga manuš priminela islam, ov džanela sar trebela. Na primingja samo islam, ma kana dobro, gotovo. Pa kana ulo odova, be, završingja odova. Na, ola hanapi sine soske propuštingje but bukja angleder ko islam. Hem akana mangena non stop te keren buti. Non stop. Ov tano phuroko berš, ama terno ko islam. Ov phuroko berš tano, ama terno tano ko islam. Hem prenesinela pes lestar deka koga hem ko mesdžidi e poslanikoske alejhi salatu ve selam te khuvel sine, klaninela sine. Klaninela sine odobor but, vakerena, so odvinela le sine taro klanjibe samo o vaktija koga na sminela te klaninel, hem odvinela le sine taro klanjibe samo koga učinela pes ikameti bašo farzi. Pala koga pale klaninela. Znači, insani kova so leskoro čhavo pučlja le, akala hakim, pa mora, akala, tu sar primingjan islam, sar amen na osetinaja but ti bliskost. Ki smisla, na dikhaja tut često, na sijan često khere, na vrtineja tut khere, na. Kaj ka dikhela he ko mesdžidi, kaj ka dikhela ko mesdžidi, kaj ka dikhela ko mesdžidi, ola te tamo. Akala so i buti me muda, soske akala slučinela pes. Akala mo čhavo. Me sijum sine tumencar celo mo životo. Celo mo životo na khagjum le tumenge. Akana vakerela čhilo mo panda but harica životo. Adava mora te nakhavel Allaheske. Pa nekoj pučlja le: A so mislinea tu, vakerela hakim? Dali akava tlo tikno, te vakerav, periodi taro islam so ačhilo tu te živine. Dali tu mislinea deka adale tikne periodea sa akava periodi kova so nakhagjan le ko džahilijetluko, ko Allah ka smeninel le? Bi mana ka ovela akana, akava sa ka učarel odova li sar, so mislinea tu so odobor sijan aktivno, klaninea hem non stop ibadeti hem. Hem ov vakergja. Vakerela, bari tani razlika taro insani kova soj uputimo, hem manuš kova so nane le upata. Akala te vakerav tumenge nešto, bašo adava so pučlen ma. Na mislinava deka mo tikno periodi, vakerela, ka učarel celo akava, vakerela, mlo, te vakerav, bute beršengoro džahilijetluko so sijum sine. Na, nego me aver sijum ubedimo. Akala so, akala me samo so vakergjum ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Sa adava učarsalilo mange više. Adava na postojnela odavna. Me samo so izgovoringjum adala lafija. Pa togaš akala soske mučinea tut? Akala mučinava man te ovav za blagodarno robo me Gospodareske. Mučinava man te ovav za blagodarno robo me Gospodareske. O muslimani živinela agjaar. Sar džala o vakti muslimaneskoro, muslimani ovela pozoralo ko islam. Soske? Sar so vakergja o Hasan el Basri rahimehullahu teala. O manušea, tu sijan celo kerdo taro divesa. Sar džala jekh dive, agjaar džala kotor tutar. Hem čače tano agjaar. Amen siem kerde taro brojme dive. Jekh dive nakhlja li, minus jekh sijan. Duj dive nakhlja li, duj minus sijan. Kozom berš nakhena, minus sijan. Tu džaja ko kaburi. Ne ikljan hine sa te daja ki utroba te živine. Nego dobližinea tut odobor, džaja ko kaburi tu ahi. Mangea ili na mangea, mora te dža ko kaburi. Te mangea sindžirenca nek keren tut, o kaburi ka ovel tut. Adalestar našibe nane. Hem adaleske ola halile o sahabija deka o životo tano ko momenti ibadeti Allaheske tebareke ve teala. Nikogaš o abdesutno ibadeti na mukhle te isas. Ka kera te isa, ka kera ka ibadeti. Na. Ola živinena sine samo po dive, kova so živinena le avdive. A baši te isa o Allah ko dengja le životo, ola prodolžinena isto ibadete. Ama spreminena pe stalno te oven patnikija. Agjaar živinena sine, sar so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, deka o muslimani patniko ko dunjaluko. Arakhlja o dunjaluko sar kaš, odolese so odmorinela pe ki leskiri senka i mora te patuinel. A verujnen man, o manuš kova so živinela sar patniko, ov na ponašinela pe sar domakini. Soske tu kova sijan patniko ahi, haja so bilo, pijeja so bilo, soveja kaj bilo, preživinea ko drumo. Na osetinea tut luksuzno. Tu so te poručine te mange te ha, našti ja. Ka ha odobor kozom so isi tu hrana, ka kere tuke matematika te resol tut ko drumo. Nane te hala sa taro jekh puti pa te isa nane tu više. Agjaar o manuš živinela ko dunjaluko. Sar patniko. Iskušeniencar, balalaja, bršimea, khamea, sa ka podnesine. Ama bitno tano te ove korena, na te ove granka. Se tu olean granka, ki bariba ola tu ka phagjove. Mora te phagjove. Ama, tu olean koreno, i granka neka phagjol, neka astarel nevreme savo bilo. Neka phagjol i granka, ama tu sian telal ki phuv. Tu koreno sian, ale granka ka bajrol. Adaleske but i bitno muslimani te ovel cvrsto ko islami. Zoralo ko islami. Ej, amen džanaja, o koreno tano tevhid. Saren te, o koreno tano tevhid. Odova te na našavgjol, sa ka avel ko redo poharica, poharica. Soske amen sa o čhave Ademeskere siem gunahčarja. Najšukar okova kova so pokajnela pes. Vakerel o poslaniko alejhi salatu ve selam. Prenesimo pe lestar taro Hatim ibn Hazem radijallahu anhu, deka jekh dive gelo ko hadž. Hem spremingja pes te džal ko hadž. Sar so džanena, gužva tano. Ov avela, ov tano plemeniko, a inače ov tano insani kova so te vakerav, džanena le sar dostojinstveno manuš. Znači, nane nesavo te vakerav so nane bitno ko Kurejšije. Avela ov kotar, ama pala leste ahi but kamile. But kamile. Sa o sahabi ačhile, so slučinela pes. Ov uklela ko učo jekh than, hem vakerela: Akala kamile so dikhena, tane 100. 100 kamile pala leste. Vakerela: Sa mangava te čhinel len ko anav e Allaheske, hem te del len sadaka e manušenge, kas isi le potreba adalestar. Sahabi ačhile, 100 kamile ahi te čhine, ale to barvalipe ahi. Barvalipe tano. Dobližingje pe leske, vakergje leske, nekoj taro sahabija: Akala 100 kamile tano barvalipe kova so odavna na dikhljem amen nekoj te del le. 100 kamile te čhinen te del. Ama vakergja: So odnesinela pes ko dunjalučko aspekti, čačipaske tano barvalipe. Ama so odnesinela pes ko Allah, na dinaja amen deka barem jekh o Allah ka priminel taro 100. Barem jekh o Allah ka priminel taro 100. A as neske ko prvo hadž kova so gelo. Dujto hadž kova gelo, vakerena, uklilo ko jekh učipe, hem angla leste redisanile 100 robija. 100 robija. Hem ko kova ki men sine le sa, te vakerav, sar lancija taro srebro. Skapocena. Ahi, 100 robija. Džanen kozom manuša tane 100 ve čhave? 100 robija angla leste, sa leskere robija. Hem vakergja: Ja Allah, me mangava adava so primingjum islam kasno, te sikavav le akana ko Del. Oslobodinava ko to anav sa akale robija. 100 robija. Adava tano but ahi. But. Adava tano barvalipe ahi. Ola robija kinena len, biknena len sine ahi. Adava tano but. Šele manušen te oslobodine. Vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam: Insani jekhe robo te oslobodinel, jekhe te oslobodinel le taro ropstvo, isi le nagrada sar te oslobodinel sa e manušen. A 100 robija te oslobodine? Trito leskoro hadž, trin hadžija kergja ko život. Trito leskoro hadž, čhingja 100.000 bakre. 100.000 bakre. Džanea li kova stazo tano, vallahi, 100.000 bakre te čhine? O Hakim ibn Hazem, radijallahu anhu. Znači, bukvalno po bogatstvo dengja le ahi. Hem adava čhingje le ki Mina. Sa o bakre čhingje le ki Mina. Togaš, vakerena o istoričarja, vakerela, odoborom o manuša čhingje bakre, znači, odoborom but bakre sine, so o manuša na sine lenge jasno koga ka završinel o roden leskoro redo ahi. Džanen kozom 100.000 bakre te čhine. Hem vakergja, akava sa ka čhine len, ka den len sa e muslimaneske ko anav e Allaheske. Pale pučle le: Akava so kerela, akava 100.000 bakre, akava buti 100.000 bakre. Da na dinaja amen, ko dunjaluko, isto da vakergja. Ko dunjaluko čačipaske i but. Ama na dinaja amen deka o Allah jekh te priminel, tano dovoljno. Znači, o manuš bukvalno ahi celo po barvalipe lelja le, mukhlja le ki taci islameske. Hem taro celo po barvalipe vakergja barem nešto Allah te priminel, tano dovoljno. A tumen džanen o sahabi ahi rovela sine adaleske jekh ameli lengoro. Jekh ameli lengoro o Allah te priminel. Jekh. Del. Sa tano but vredno ko Allah tebareke ve teala. Agjaar li živingje amare, te vakera, prethodnikija. Ov koga alo poslaniko alejhi salatu ve selam te oslobodinel Meka. Cidingja pe ki strana ko kher, a o poslaniko alejhi salatu ve selam naredingja te uklel neko hem te vakerel: Koj ka posvedočinel o šehadeti, koj ka vakerel la ilahe illallah Muhammeden Resulullah, ov tano sigurno hem nikoj le nane te pipinel le. Koj ka bešel ko po kher, hem nane te iklol avrijal taro po kher, ov tano sigurno, le nikoj nane te pipinel le. Bi mana te bešel, ma te buninen pe deka lela pes i Meka. Osvojinela pes i Meka. Ma te iklol nikoj protiv lende. Ov ka ovel sigurno, nikoj nane te pipinel le. Hem ov bešela sine ko po kher. Hem vakergja korkori peske: Akala hakim, alo manuš ki Meka. Sarine primingje islam džande oleste ki Medina. A vakerela tuke ov alo ki Meka. Vakerela. Hem o manuš vakerela, koj ka priminel o islam, le nikoj nane te pipinel. Koj ka bešel ko po kher, le nikoj nane te pipinel. Vakerela, soske tu mangea te beše ko to kher, ama te primine islam. Vakerela, iklo hem primini islam. Hem iklilo, primingja islam. Hem od togaš ov na mangela sine te bešel ko po kher. Ko adava kote so sine o Darun Nedva, ka so mangela sine adava te cidel le hem te biknel le. Mukhle emaneti pe čhaveske. I smrtno postava. Hem vakergja pe čhaveske. Vakerela, mo čhavo, džan deka o islami phirela, ov na adžikerela. Koj ka uklel ki oleste, ko adava karavan, koj ka uklel, ov ka ovel uspino, uspino. Koj nane te uklel ki leste, ka nakhavel le o karavani, a ov ka propadinel. Ma ov, mo čhavo, taro kola kola so posledna ko nešto ko islami ka reagirine. Ov taro prva kola so primer javerenge ka ove. Ma ker odova so to dad kergja. Posledno islami primingja, hem but boringja pes te stekninel Allahesoro rahmet. Tu sian terno, angla tute o islam. Ov cvrsto sar so tani cvrsto i planina, vakerela leske. Hem pire ka vakerela leske, te džane, mo čhavo, deka i planina trpinela sa, hem kham, hem brši, hem vavla. Ama oj na pomrdinela pes. Vakerela, ko to životo odova ka ovel, samo tu ma pomrdin tu. Hem agjaar presine. Odova tano sovet kova so tano sarinenge amenge sovet. Ko životo, čačipaske sa avela. Sa hi. Hem kham, hem bršim, hem vavlal, hem i. Sa avela tuke ko životo. Ama o problemi tano, tu sar adava podnesine. O iskušenie tane neminovna. Neminovna, vallahi. Ne te ovel tut iskušenie islamea, ka ovel tut romnjaja, ne romnjaja, ka ovel tut daja, daja, na čhaven. Mora nešto iskušenie te ovel tut. Soske akate nane rahatluko, te ovel sine akate rahatluko, ne bi preselina sine amen akatar. Ne bi zameninel sine o Allah tebareke ve teala te phuv. Ne bi del sine akava dunjalučko barvalipe sa e kjafirenge, a teško ka ovel lenge ko ahireti. Ne bi. Soske o Allah e kjafirenge te vredinel sine akava dunjaluko, ni jekh gld ka pani nane te dozvolinel lenge te pijen. Taro odova so tano but vredno ko Allah, o kjafiri na kosinela le. A odova so nane vredno ko Allah, kosinela le. Sar da i vile isi len barvalipe hem na džanena so kerena, ama nane nisave mušičkakiri pa. Nane nisave mušičkakiri pa. A odova so Allah spremingja e muslimanenge tano veličanstveno. Sar so vakergja o Hasan, radijallahu anhu, koga uradingja pe džuba taro 300 dirhemi, skupo. Dikhlja le jekh jahudija, greo pa ko šero phiravela pa ano jahudija, kham thabljola, o Hasani lepotani. Upral ko poslaniko alejhi selam ličinela sine. Phirela e džubaja, dostojanstvo. Akava dobližingja pe leske. Akava, e, Hasan, neli to pako vakergja tumenge muslimanenge o dunjaluko zatvor. A e kjafirenge o živime. Savo zatvor tuke, vakerela, akaja džuba, vakerela, di kozom pare tani, kozom skupo. A me, vakerela, ki kjafiri sijum tumende. Dikh, vakerela, phiravava, vakerela, pani thabiljum ko dato. Akava sar akana akava? Vakerela leske o Hasani radijallahu anhu. E, vakerela. Te džane, vakerela, tuke so spremingja o Allah, pa ka preseline, čačipaske akana kate tuke dženeti ko akava so si. Ama te džane mange so spremingja o Allah, vakerela. Koga ka preselina, ki sporedba akalea, mange ništo nane akava kate. Akava čo, ka osea. Hem Hem agjaar živinela o muslimani, vallahi agjaar živinela o muslimani. Ov zadovoljno odoleja so isi tut. Adava so Allah spremingja na perela ki godi. Beš tu akana razmislin so mangea. Adava na perela ki godi. Našti amen te džana so Allah spremingja. Nane amen doborom godi amen te razmislina bašo nijameti Allaheskere tebareke ve teala. Nego mora kate te ova koncentririme, hem svesna bašo nijameti Allaheskere. Se koj ka ovel zablagodarno bašo blagodati e Allaheskere, Allah ka barjarel les. Agjaar ov tebareke ve teala vakergja. Ama koj ka ovel taro insanja kola so ka bistrel o blagodati Allaheskere tebareke ve teala, togaš ka ovel zveri kova so ka phirel ki phuv. Ama ništo nane te ovel hajri kova so ka mučinel. Molina Allah tebareke ve teala te priminel amen akava mubarek masek, sekoj amaro ibadeti, pa makar o najtikno. Molina Allah tebareke ve teala te kova amen ihlasea sekoj ibadeti te kera le, pa makar o najtikno. Molina Allah tebareke ve teala te oprostinel amare gunahe, pa makar o najtikno. Molina Allah tebareke ve teala, o Allah tebareke ve teala te del amen iskrenost ko sekoj amaro delo, ispravnost ko sekoj amaro delo. Molina le subhanehu ve teala te ikalel amen taro akava mubarek masek oprostime gunahencar sar pobednikija. Hem molina le tebareke ve teala te smilujnel pe sabenge ko dive koga o kham ka ovel upreder ko šare manušeske. Molina le subhanehu ve teala sar so kedingja amen akate, agjaar te kedel amen ko dženetul Firdevs. اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك.